Ikula ni mbalo. Wait, mister, can you book television? Yes, I'm away. Pressure lero bona kuwolerera bona khutsa khukenda khubenga khubakho ni byekhwiyika bikali nabi byesi endakho bakurefire bona bashefe bayola abo sina bola babolele elala then nakanilekho nalebo kansala kanakanikhe then lwanyuma kane nakanile papa chairman wa team Isira overall chairperson kanakhukanikhe then niye kanakhwakanile papa onalebo wefe akhukanile just briefly because ingani hatifula kuna chifuna after a study as we are having lunch and other things when we are coming back. So that's the Era hapo kesi kesi kinyowa kusubira kunirosera kugenda paka bagenda busa kunganira bifanika ibiramire yako nirosera kubagane kukanika shifurusa mwezo kubyakanda kwezi kwendenda twera kwezi kwekira twera akutse kuyige enemire yakukobose ingona fe kurre munko yesibeka kutero balina asali mwanyira naye Mwasimire honorable. Yabwenawo mungeri ya bulawo nakane chairman we overall wa team Musira then kana akwakane honorable aho briefing then send. Wanyala khufukilisya mulanga kwa khangu mwafukilisya mwenyukhila kwa khangu wacha mulukendo district chindi sina syesi chikhola nakhwe khweyika khwakobosya yingo ngana khubalomela endi burangilisi sebuli bwa omundu mutwela ta yuno saali MP wefwe bona papa chairperson wenyu aliwo kansala wenyu ali nenywe nenywe muli barangilisi so syesi MP alikho akhola alikho burangilisi abokesye khusome khumanye khuli nawe nga wabele omurangilisi nawe siliwo sisindi syesi unakhola akhabanga sonanyalisya khusuta basoreri bowo oba khakhikho khekhu sub-county khaile naye kabuchoro ta neliwo sifwo esindi nawe syesi unyala walomolekho khuche khuyike akhaba khusisawa busa nga ingo oba ta muforest yefwe yengaki yeyo nengana khubapilisya mbalome endi basoreri nenywe barangilisi bekumukamba senamanya ninga mwimile muli MP wekumukamba anyala khukhwama musili sokho khurambeka etimu khusupportinga MP wefwe ate nga khwasupportingile MP wefwe amala nafwe kumukamba khumanye khuli nanywe nga muli ano muli khunyala khubafunamo MP ngana khuyila khusimo khoburawa khwamanga khwama mucampaigns lunakhu lwesi mwalangile meeting khu academy ni papa waba wefwe bakali sekhwamanya ta sekhwabawo ta so sekhwayila embuka yekhubasima ta sengana khuyila khasela khano khubasima ingeli isi mwenyukha asi. Mwabona muli umusakhulu John Musila aba MP ate bu MP bwewe khukhwinyukha khwenywe sekhwaba khwabusa ta, mubona muli kamatunda kanama muna mwesi so kilengana khubapilisha ate mbasaba endi bali bakhuramba engene ano nekha comment khatwela khesi nganile mbasabe basoreri ate ndebile da muna khana basoreri bekhesibwa basani bongene bakelema sebabamo ta, nengana khubasima khulwekhuba nabonemo babili but next time nga khwabele nina nituwanga yino ngana khubasabenge abe bakhalomba balobe bali ba chairpersons bongene musaba chairman oba organizer mwamuli okay baso chairpersons khuli basani fwengene nekho khwecha yakhaba bakale vice oba secretary nabo khufikisingemo bakhana abo nabo babonelemo khulwekhuba basoreri setekesa sili baba basani bongene ta ni bakhana nabo bali bananu basoreri so khwaba ne gender balance otherwise nesilomo singali ta sengana khubasaba busa nga khurura khukende khuli sibone syesikana khusome nakhukobosye ingo khubolele basyefu nakhali ngana khubabolela khamonyekhana mukhakobolayo mwatendela nabi khakhikho khenywe khafwile khenyuma khesi mulekhile lwekhuba banyola abundu balala bakhalale MP bawambile khane enywe mwengene mwicha khulya binani bibindu nefuna fwesi khwalonda ta enywe mwengene mwalonda musila so ngokanikha ube ne lulimi lulayi lwekhubona luli babandu bano sobasomosya wafwana obambisya linanu lirima ta so ese Mike Rogers chairperson task force Musila basore muno bafurisya bukali khwaramba ninanywe mwayimanya so embakanisila lukendo lube lulayi papa honorable karibu kanikhesi basore. Honorable. Haya. Asante sana. Musila oye! Oye. Musila oye! Oye. Timu Musila juu. Juu. Mr. Chairman, Papa Chairman we district, Kobanyerere, we Banyerere, ba chairman mwesi, bali bemurie na mwabene. Mwanyala khufukilisya kubanga abe khunyala khwaloma chairman wenywe namwe kansala wenywe mwaloma muli aa ebyo bibyenywe nese nengana khubasima. Chilomo china bangekhe kubanga bifura bukali khucha khusomela engaki. Number one, burangilisi nibwo. Okhanya wablaminga kansala wowo ate nawe babakhulonda sokho bakholela sishindu esho. Nga nomwikitsa oli kansala wefwe mbaye byakhakhola ta. Ne naye wakhurebalile nawe babakhulonda olekho bakholela sina olumolesi. Bakhusomesyana. Muno ndimo ne balebe enywe mwesi babana embasala. You are my sons and daughters. Babana babase balala bakhulu khwinywe. Umwana nga wakoko yesi ali umukhulu. But it's my son. Uyo, it's my son. Asibone. So nga nakhubasaba. Iyo niyo esi balanga bali bubwami busikhakha khubasikhila. Basikhila mungeli iyo. Musa nga alikho akenda ne babandu babili. Aroni wandayo omulonda atwela ne Joshua. Joshua akenda achakane Musa samanya ali akhakelesya Musa amubite chikhabi tawe. Khengana khabye Bible nga sofukilisya muwele tabe wesi oli mundu. Ne Musa nga wachile wabikha kumukhono kwewe khu Joshua, Joshua warangila abana ba Israeli. Nga nekhukhola khulisa kimyakha 46. Senibasya na kimyakha kabili ibweni kanembe mu active lundi mu politics. But we are now handing over. Handing over to you. Lolelele Musila khakhola sina usiyike. Ninafwe nafwe khololela chakile babandi bakhola bari. Nga khubarya ne bubuyombefu. Khwachama khukhomata. Bana befwe senga nembile embuka engali ta. Chairman wenywe ni kansala wenywe atwera ni babana barangilisi nadala be timu ya Musila Damu. Ni babandi babana ba youth wing ya Mr. Musila. Oyu mbo baroma balikana baone uborie na binanu ali kale nga mwaka nozi nga bana mwesi abakhatsulete ninga khali nyana resigninga nacha ne muyu nup na ta na bino babano ba bali khuicha babandi oyu no nga khwemile nena ye kabole wemile bamulanga discipline wamile ori na wemane independent ari khembone babakheche situmi olwekhuba vice president wesibala sinaluwa independent nga nasi. Khembone nga bakhecheyo namweta. Khembone nga bakhecheyo namweta. Mbo syaki akheche mbona ano bakheche ate beche si independent uli vice president bebulebe ingenda yino akhusoma bindu ambi bitaru bine birano. One, khukendekho nafwe khunywekho embewo yebulafu ta. Two, khusome bulambusi bashefwe khulukongo lubeka lwangaki babe nebibindi ibi nefwe lubeka lwamwalo sekhunyala khwabikhola. Bulambusi kana mubone tourism potential esi bali nenayo khubone nga khunyala khwakobola inywe nga basoreri nanywe mwasikhola. Three, bulimi methods sisinde esi balebe basebeyi barambisya khulima. Four, sports lwasina kila nibo barusile batimi bakhulu musibala mwosi kana khuchakho khusawa ochebutigei nenga kholile khunzu damu papa honorable councillor omwana oyo ali kimyakha ari sayi wolile 24 oba 25 emubonekho enzu yewe abe akhaba MP wenyu apaka bubusa budabisye waile kimyakha anekhilekho 23. Fellow youth like you simalilisi. Okay, maybe khona khu sports number 4 yeyi kana khuchekho khubona khango yewe mumanye bakiprotich ate ndekhe sababu sa nesibishele lwe khuramba abe khunyoleyo kiprotich mumukheshekho mukhono singa khumunyola nenga ata kana embala kana esyamira chebutigei wayombekha naye stadium yewe khuche mpaka khu Teryet high altitude athletic stadium in Uganda, the only one. Khulwe babandu abo bakhwesa sisawa barengaki bakira lugudo babatamakingira. And lastly, environment. Ngana bengana bamesono wase besono bali owesona ali hakuna wao wamekataa ni wewe je mune bwana Kongoi kabisa, Kongoi kabisa efwe khukana khakhure abarona barere mu constitution wakharuba khuba omusapoti ta nefwe babandu befwe ese mwambe kura ta basi nono wabarere mu constitution sikira khwama mindalisa bali mwana nono nga nabarere mu constitution ari mukhakileshe mwimbi mwiri ari efwe kane constitution yetu mara bakhabaye basibone. So mubone eforest esone elirye bengano bame mukoto bengano bama chekululu bengano bame bwabwala nani na bupoto then bumbo mumeona lulwakha lwesi lulwendo khakhuche khulole sisali ngaki paka baba chairman baba honorable councillor bakende bole khusisali bawambekho babone eyi bano basoreri balinda bari nesina kilefwe eyi khwonaka semwasibone. Tukimaliza hivyo mukobola nebukesi bwolumulekhana khakhulinda ebindu byefwe bye butonde byasina bebulebe inarangile ebweni ne councillor ne chairman wenywe khuramenga khucha khwima khulwekhuba kuno kuli kumusomo ngoli nesiwandikha onyala wandikha but sindu sikhulu bingile mubwongo osiyambe mumyakha 30 ibweni birambisi. Papa chairman, let me hand over to you nga khwamalilile then the reverend kana akhuwe sala ne khwinyukhe khupilekho papa onale bukhono. Sironko Town Council. Kweli mwana wa mali mwana wa kuchirisa dini ya waula kweli mwana wa mali. Wahalile urukundo bamekale nekale washimanya sebukana nekale nekale nindi yangasisire nekale nakukana kutsina kekunyole akobala nakumba kimisitale sitale narakumba. Omwana wanyu ukirise dini yakubula kweli mwana wa madu. Mwana wanyu ukirise dini yakubula kweli mwana wa madu. In the mix. Wewe musali uwanataka ujibutamba musukali barasevinga asomesa omwana fazali omwana somere liba lisanyu ly'obusali n'omwana nga nolayi Makerere omwana ashuha basali baramukamani bakana asome bamuweresa siringi ze Makerere omwana atsirya ninaringa nikoloma kubasale barashisoma umalalina kusoma umalalina kusoma umalalina kusome Makerere umalalina kusoma umalalina kusoma umalalina kusome Makerere yayikira Makerere yayikira Makerere yayikira Makerere imakerere yayikira Makerere yayikira Makerere yayikira Makerere Makerere. Isasira basali bo bewaleka mushalo bali makamani bali makamajani nga basaba shitwela omwana wawe naye amale Makerere newo wamawola Makerere waira bunywa mubirekere kimyaka kitya 10 ushiri Makerere kachoba mala Makerere we bosi bosuri Makerere wawalize Makerere namwe usomese Makerere namwe bashowa batini bayikhala bamala sikisi bakayama bandikobole mu byekulima leka maswako si bakamala uri kuwulira bibe Makerere byebusayumba mayi wafukama walomba wele lindira omwana. Umalalina kusoma, umalalina kusoma, umalalina kusome Makerere. Kama nako ni bisirani byosi, kutamini kutsina bwosi, chimisangwe chino cheshikuka. Iteka ni kama jiriko, setani ni machenji bosi, kama ni kawele In the new year, believe you be blessed. In the new year, believe you be favored. In the new year, believe you be come true. In the new year, you're getting a job, a wife, a husband, a child, tuition, promotion, peace, joy, and love will follow you. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. Bakansa chimirembe. Happy New Year. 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 Bakansa chimirembe. In the mix. Without causing commotion. How can you live life without me? Once so bizarre, nobody ever touch your body. Now say, baby, why'd you give out them young? I promise to show you love in Monday to Monday. Don't you miss dancing to my boom bang bang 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 boom bang bang. Waimbo wa kumoyo kwange ngenate. Bye baby, don't let them take you away. Them a Mr. Romantic. Mbabona ku Twitter. Them a tweeting your pics on the Twitter. You the new girl. Trending hashtag on the Twitter. If you like, we go do it your way. Let's do it and start up. Bang, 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 bang. Sana. Baby, bakuwa chipsi, bakuwa kecha. Dance to the dinner until the morning. You know I love you, my baby. You know you're my girl. I know you're my baby, my baby. Amile ngaki kana embokesi engaki yeyo nga khukana khola terieti wayombekha nesisawa sisyewe syekhutimilamo chimbilo ari sailiole khumapu mubanyoela bali Busiro welakho Kiprotich naye abene musemanyakho kana khumunyoole ta nari niye wangale neno khanyola khafwiti khali busa ari kimyakha 39 akhakora kane oyu kabili na kirano sayi niye MP wenyu salikho nenju ifwana eri yekhukonakho ingo nacha paka engo wewabwe wayombekhela rarawe wayombekha neyango khayu ikhanyoelamo wabona khayu ikhanyoelamo kamabati mbokola abe karano nambo munana basibone wabone welenga naramba basoreri so nga musili bana mulukhe banyole sebisa byawa tawe kilo mutayalo mali okhakhala kabye musibulo nosili khufwa ta yabakhale bibyuma baloli akhekhalakese byabe nawamu. No, I want you to reflect mubone basyenyo bibakhola sali umusomi sali MP sali sina ta eiki na binanu bikele byewe so ninawe nawe weranyala wakhuwa sipawa na bulebe mala wakhola oriena wanyola ebyonyola khayo khuche khufukirisana khuli ali munalwa khwananekhile khusoma khunacha khwima khurura khwikhala khurura khwikhala. Masaba akhwarure khulafu khuramba bulayi uli khubengo khwaba mumitawana kyomene kenda kakenda kabalebe khusoma khangu khuche khusikenda ari khwananikhile ari imana nese nimena khubona. are free to take photos and sasa basa first phase ili khuyila billion 35 bale bachina bali Copland nibo bombekha bano. Uganda nisho syongene silimo stadium isi balanga bali High Altitude Athletic Stadium isi bamakhola akarikari awo RSS babonanga bene khutengo bali kuyenda bali tsinga namwe khubotokha kimirundi akarikari awo areo batraininga chitrack echichi babona ocha wabirire mwaleyo wabirire inyuma eyi wabira ori basyombekha chichindi mwasibona ikindi lubeka lwomwalo olwo. Now, first phase about 35 billion. Chidometry chiliangaki awo chebasoreri ne bakhana simbalakilise ta ndi khwacha kilometers alinga wakanile khutraininga akhabanga nayo seli balibye basepeyi stadium ya Uganda kamapesi kakenywe kimisolo kyenywe kiyombekela ahandu hano nga nobona nekombekha lugudo bali basibona. So ineno mukhabona epesa babandu mundu andi chisaya khachinikina so nina silyo syama khwicha sirye kibusiro wananikhisi kiburotichi wa prisons werakho ari bamuchoisi wasibone niyasira mu government ari bachebutigei nama khubabola nakhana khakhana khama khubali akhakha nga wabone chemutai umwana watimile wafura nomwana oyu wibasholi balongo mwasibone wibasholi balongo kila obona ari enywe nga ba youth khuba encouraginga sibesyo mukholakho wa youth basoreri buli kimyakha 12 sinabalekela nakholo onamala wama kimyakha khukhwama nga nosaliwa wola kimyakha 12 abosi omwana aliwo engilesi balanga bali teenage alikhe khole teenage inanekhelakho 13 14 15 18 17 16 teen. That's why you are called teenagers. Below 18 mwisho niyo wabona psychologist bakhala bali ari teenager wakamilekho 18 teenager bwakhuwamo ari 19 yino wabamwo oluba confused olu mukhulu namwo osili umwana wasibone akarikari oli 20 wingira ari nawe umuganda ali asajja kudde olikho osorola ifwe mumasaba alikho osorola kila baloma bali umusoreri abo khokhola oriena osorola neli khafu iwunwa bali yasorolile obona ibuye inyola khabasilinga esilipakho tsintsika khusorola kila babalanga bali basoreri. Now from 18 to 30 ate basikhasi basanile ono yomwalya budo ucha khulaka tonachiranda kirambo ngana khufwana wamala omwana omukeni musekele. I'm 56 years now. 56 years. Nekhuyinda bemumotokha ise nakhubarebachaka nanjokesye esi bali khunywela wine nasolele basyenywe nebanga ewefwe banyekutile kukomelo umundu ukora ubonele wakhola nebusaya musila we kimyakha 5 na 6 mumoni musilikho mulayikho akhabanga semuli mulayi nabi ta nomwana we kimyakha nikekhe busa kiri kimasaya kalemukha omaya no akhulola ngolikho ukona. So we want to ask you basoreri, you are leaders muli barangilisi nyofuke omwene kumubili kwowo uli ano ne reverend nyofuke kumubili kwowo sekhwalobile khunywa ta nolikho sawa tsinga wasibone sisawa esi bakhwombekhelewo mayi chembutai icha muno wicha training oti. Nobody refuses you and it will be free as long as you exile. Babandu bano khuli khulukongo lutwela. Sinakila bano ba exiling enywe ta. That will be wrong. So let me give you dakika 10. You can take photos, you can do what. Wambe mbayile musisali environment. This is on sports. Some of them are talk about you, are the champion bubbler, bubbler, are the champion bubbler, bubbler. What's your young to be bubbler? Too young to be my lover, too young to be my lover. Boy, so girl, won't you go home to your sister, go home to your brother, and go home to your auntie, go home to your uncle, your uncle. I can't love you, oh, I can't love you. Why is it like this? Bange wewe nenda yo ahero omuntu mpaka Okay, answer. You see the maintenance of this forest here on the same mountain. Okay, kwese kwechile. Okay. So, Roger Shari, environmental protection. Nga sibala nesyabumbibwa bubumbe bwesibala. Omuganda ali butonde. Butonde seliru masabati. Bubumbe bwefwe. Kamezi akakati makari kakane mwalo. Nebisali binga sebiliyo mbaengeli. Aliyo mwana ndeberesire. Sina kile no balinda sisali bulayi. Ngana syelero mulobe khulya khota bwila bula. Ne kumukamba. Kano be bulayi. Newe wamanya oli kumubili kwowo umundu wasalibwa mufwiti busore kumubili kwowo kuli kimibili kye bibindu bibili bisala ebi imbewo ne bibindi hakakho umundu uwambe emunwa wowo funikha kamoru ne kumunwa kwowo isekendi indwela fwesi funikha khubona arile khula ariwe noloma oli sokana embewo ta khureme bisala binyukhewo sokhulwekhuba sokhokana embewo nefunikha busa emoru busa kali bisala bibyo singa arunali umundu era kamakhanika kakendela asya kosi musibala kawawo sibala mumyakha 400 siba syafwile syosi syawele singa omundu amalawo bisala byosi khuwosya ne kamalesi kefwe kimyakha 4 nga mwesi mwawelewo sibala syawelewo enkomelelo nga nemukana nesinga bandu mwesi mufwa mwawawo biramile byosi bitsola. So nga leaders, youth leaders, protect environment. Ino niye khweseliye kamafumbi nefula ifula nga yapile nekabesi kano kekhakari yabakhale fwesi khuchowele lilima wewefwe khamitsaru nekakanda umwana ngoyo ari abese wambukha mumumu abese ambukha nelera akhabakha khafula khambukha khulwekhuba khwamalawo bisali mwasibona nebano balinda barye sirebe esye mundebe nakweki aliyo amakhunywa lakweki omulosi yatekha bisala byongene kimili khukhwama mukarumba ari lakweki uyo nga watekhela akhaba mwene nga aliyo bino bibyana byewe nga aliyo atekha mwalolelele muno waramo bubukhi bwongene nenga wanywelekho nga sewanala kamalwa totalatala ne ili kimili kyongene ne bubukhi bindu bibili syongene bubukhi bababuchomu ni bashenanu umanyo isi khwetsa nena yabwena batawomu batawa mukarumba injukhi bubukhi batawomu kimili bamisya mubwenomu awo niyo khwibesyawo bisala bilyo ate nafwe byakhulisya mungeli ki byakhulisya embewo byakhulisya injukhi iyo naye ekonomo tsinjofu nga kumumu kwabele kumukali tsitsachaka nechinywa muno kametsi nebusolo bubundi tsikhisi muno tsingali kabisa tsitsomu tsani sebatsira netsikhima sebatsira newefwe byawa efwesi isi khuchoyela yaba byebusa tsinjofu tsikha mulirima netsi naliyo omulebe bali wanangu bali chailo wafu nga nanekha khupasaka tsinjofu manye injofu seyibilila tsawuya tsela lubeka lwekenya mulirima sonyola mwali injofu ewefwe ali nocha bisala khulomanilakho busawo mayi binanu mwasibona ne bano balinda khubanga bamanya bari tsikhu bamisyomu bubukhi bamisyomu imbewo bamisyomu kametsi kano ifula bamanya esyo as youth leaders Mukokho sub-county, Bumbo sub-county, Bupoto, Mukoto, Tsekururu. You are on the borderline of this park. The park yenyweyi is about 950 square kilometers only. Selinga lit, selinga chichindima chisoni namwe Elizabeth ta. Ngana khubasaba environment. Na khabane awo ise muwero siwani yese bayimba Secretary for Environment. Why? Khulwekhuba ese nga wechilango bisala. Bisala. Biyuni abe bibyati bachisanje binanu chinyole wase chili. Chikama bwena. Chisoka chinyole wase chili. Abo kundi wayo habali ayaloka ne chisoka na papa. Hayuni khatima khuga kucha khulokana na khuluka kuriye. Biu ni wabibone nga khobeleyo ni basi. Byaicha bimenyao. I don't know how they come, but the environment. Iwenga wibasi oli more important than other beings bibumbe bibindi. Khakakholobe khulya khulwekhuba okholya busima bwama mumayini. Okholya enyama yama musolesi wirireyi. Khakakho wikhale busa khubona. Because the body you have is an accumulation of other bodies. So respect other bodies as well, so that they also respect you. The bodies here, these trees are giving us oxygen right now. But we are also exchanging our carbon to them. So we must coexist. I'm using English. We must coexist. Respect each. Water. 2/3 of your body is water. Right now, the pile of meat and the bone is standing there. 2/3 of that body standing is water. If I drain that water out of you, you remain nothing. You remain nothing. The 7 pints of blood, whatever thing, is simply water. That's why you must respect this water. Onyala waloba khujwa kamechi direct okalira mubili omunyinyi mumalwa binanu, all that is water. That's why when you are drinking water, hakakho kasabatsakile. Nyomuchile khumasomero, it is only water which can exist in 3 forms. This is what you were not taught at school. Mbawa khusomesha sino. I'm telling you, kamechi kongene ndiko kali mubutaru nga nobona papa wera omwana ne kumoyo kumukhosefu. Kamechi can be liquid the way you see it. It can be gas. It can be solid. Am I right on that one? Yes. You must respect it. Kamechi kakhalala. And sisindu sitala khukhalala khusibala niko kamechi. That's why bakhale isongwe ye kamechi kekhunywa bakibimbakho bulayi wang'ona. Kamechi kamunala kakhakhalala ta. Nelero wekhosukusa eyo khonywa kakhalala khonywa. It becomes poison to you. It changes your body formula, by the way. You don't know that. I rarely take water, by the way. Selishanguisa khujwa kamechi. Nenga nakulile khapila enywa nakhahamba ndi mukhono nalekhakho dakika nga chibili oba ndwela nenakanywa. Because water gets annoyed very fast. Singolo moli papa wele, papa omwana, papa kumoyo kumukhosefu. Then water completes that kind of formula. Environment becomes important. Inywenywe nga barangilisi mwitsile mubonelekho niyango orao bisala. Musira joni salekho ne bisala asiye kimitwalo kitaru mubulamu bwewe. Kimitwalo kinga kitaru. Sisinjo akali kama pesi. Papa nga nakulisile sema khabi bulayi busa. Nga nabikulisile. Nabwe nana hakakho kusema gale yekho khalakakho kwisomerawo nafuna kama pesi. Actually it was last year. So, nganochoa, ulikhochoa bisana bibikhola biriena. But you will have kept the environment. My younger people, ngana khubasaba bubumbe bwesi balanga wera bubumba mubuwe khurya. Ibange efwefwe iwefwe lola lumako olwo sisala esyo mwabone nga nasimikhilokho mwabone nibasi esisi bisimikhile wabone walekhele eno sina lulutsi kamakambila kefwe kaloma lulutsi nga luno obala mita 10 khutseyi khuwangelekha naye wabala mita 10 arunde ebile sirebo nibasha mwasibona khurya bubumbe nebange ewefwe andi walimile paka khuluchu liswa lyese ominganisya orye na liswa lilyese nelisa lyo kamechi nako kakowo sina kilo karanga nibasha mwabone basore right you want to move. The village house of Kiprotich. Nenesi khamuwone ngaki Karamoja basibone lwenamalu Kadama Hills basiakwemangaki basibone nembokeshekilekho. So ali mwalo ili khunderera, it is a plain Lake Bisina nga walolele bulayi wachila khabwene ukibona emwalo etayi basibone. So ano ali khamubona Bugisu ya mwalo mwisina omwo mulambuli bunambutye atari waena wechene eno chebusukunyi ili Mukweni district yangaki aha wakhikha atayi namalo igiriki lweyiyi ate sekhukibona ta igiriki simuwulilamo na mungano chefwe basi nari akhaba khuno anano niye imbiga wamile achebusukunya kwacha basibone etabakonyi mubwene omwo omwalo omutabakonyi mwawulilakho kumwenya kwa makhano simiyumbwa obombawo nawulikha basi mubwene omumu sasisi mukhalimako 1941 isi bamwirira achebusukunya atayi ambi nenamalo basibone 1941. Now all this country was ours up to Namaru bamasaba nerwe chindalo chefwe baba Karamoja bakeleshe bakhuwona khwenyokhanya khwabwe khwekunye mwalo ene basibone. So nga nemumanye busa ine Bugisu ina Karamoja anyuma nga Museveni asili khwicha ta ebi Karamoja binina paka muno mwosi nebiba chikhafu mwamwalo mwabe Bagisu ta andu chebusukunya saili Mukwele district nabe fokola ngokulina bifwaka by 1941 yabe wefwe actually MP wabwena bamulanga baliche masweke sale seka wamanya byabataka wefwe aliyo musakhulu ba Thomas ali mukage sai niyo mbolera zingano chemwe so bomba ona uli khanga ne kwa kusala kuliyo basi basoreli mwilekeka khulekho bakhunema nabyala. Zina. Sipi Falls. These are things we must learn. We are on the same mountain, but we are not doing what these people are doing. By the way, now Eastern Elgon is the fourth most toured region in Uganda. And then Eastern Sebei is number one. Yet we are on the same mountain. You are on the southern part, they are in the central part of the mountain. You see? So, you need to learn all this. This place is for former MP who out plus those falls. And it goes up to the road. The Bazungu who are here, so many of them. This young boy, where is our guide? Here, here. He's here. You see that? If it were not for corona, these boys told me in a day they get 100,000 each as guides. One day, because they get $30, $20. So you can do the same thing in our mountains, the other side. Famous Sipi waterfall. Kino kirimu Thank you.